Killa barmayyaŋ no Buram tenji. Buram koyra, a ga te koyra kaŋ alwaato ra a ga hanse ka hungusi. Adamiizey boro fo kulu ga tun ka kayyaŋ timmante te, hala nga huna, nga ma hin ka du a ra kaydu henna. Nga di kambo nongu. Garuyaŋ ga hin ka cine iri daabay ti garuyaŋ. Amma dogey go no, amma jankoyey ni kaydi far. A ga hima nda a ga hin ka cindi hani. Nda iri hasabu de. Nga di hugey wo kaŋ nga di. I kulu hano kaŋ ni ndorrawey si kala ban. Manti se ay ne ndorrawey, a jaŋay ni kaydi ay ni heeri jina. Kala haro dawo si no a ma far. Garay banda i fika hala dawo si ma cine. Jaŋay na feeri, ay na garay hay kayri, ay na ndorrawey yeeri ne. Ndorrawey mayey ne. A ga ti jabji nda a ga hay. Sababu manti kala windila barmayyaŋ no. Alwaatey barmayyaŋ no. Windila kaŋ misawey kulu barmay. Ciriŋey kaŋ si ka nda alwaati, nda tuurey kaŋ hanse ka kuma, wo-din a go sababey ra kaŋ kate woosita wo Buram ga. Soojey dumo wo, tondiyaŋ go i ra kaŋ ba nda cijin no huraŋ si hin ka hura fatta i cire ka bisa. Amma i kulu i ka daw ni fiti, ngi nda banda hero kulu i ka daw ni fiti. Aywa, handi banda ga iri ka, iri na dabari guna. Handi suubo go. Iri na iri jin ka feewu te, iri na feewu goosi ka na ti hayu. Hayuyaŋ kaŋ dawo ma kay. Iri na saabay te. Iri na haya, a ga sende haya kaŋ iri mana te hala hayey hunday ka ben. Hewey kaŋ ga hẽ, i ga kate siitey bebbeeri, adamiizey hune no misa ra, Buram tenji. Lolawey, sardiɲawey, hewey kaŋ ga hẽ a te sababu kaŋ go no a go m'i kulu fiji. Nda ni iri fici ka to nangu ga iri ma koy cina a se beene. A ga goro. Isa, hala isa hura ra. Isa go ne nga diya. Isa gusa fotu. Za hano boro si hin ka ne, yaw si hin ka hakun nda ti hindandi. Ma cinga, nda haro kayna haro ma bondaŋ kayna a ma ziji lela boy boŋ a ma horo faaray. Parce que iri mana haronka boobo jiiro. Menti haronka boobo, isanka fika haro ma ziji goro beene. Waati kulu kaŋ hew hiri, iri si fay tara ra, iri si fay tara ra, wurru ga tun, taraw taraw ga tun, hala kala waati kaŋ cirŋi bi. Hondo wo ga bisa hinnu. Jiiro kaŋ ga i ga ne mana wo ti projet na daŋ. Mais a mana fay, a ga na fay. A mana fay, a ga na fay. Hala sohõ da buŋayze wo day no nga di a cindi a ra. Naŋ ti tuuro kaydi da tuuro hinna kaŋ huru a ra handi, nga bara ni, wala a ga diyandi, a ga ti mo nongey kulu ra fu. Koyra bebbeero wo kaŋ nda na laasaabu, labu hugu henney ga cina a ra, alwaato ra, konni nda hew a te sababu hunayaŋ a ma sendi a ra. Burem koyra, a ga te iri ne koyra bebbeeri kaŋ na nga boŋ gar Sahel ganda gamo ra.